Ya, teny zato kabary rivo ny marigny tsy mbô miôva. Izy koa navahivy malandy moko amena hely hany. Ana io mô raha lefiko mos amkalefa teny. Zareo ty. Telefônina navalera be nivangainy 3 hetsy. Mbô nihintsy namonjy 8 marsa. Very tsy tapopoko amizay keo. Aravoagna ny agnatrano ka ranomasy de agnatrano ka tsara raha magnanjany. Porapoera fô mahatonga io. Fomba magnan'io. Iala mo tsy manjary. Vavy mahitsy tô anao koa zany magnano kavigny amihorogny. Ana io mô raha lefiko mos amkalefa teny. Zake. Hena tsara be 8 marsa ho avy nihindrana vola tamin'olo. Avake vola io hazonao de vidianana toaka. Ana take ngeka toaka ina momborebireby efa karaha olo lefaka. Tsy neha nandanjalanjany tokony higiahany. Farany efa ty rô nataon'olo lambo masaka. Fanako ana fô raha nahazo anazy akeo. Anazy voa mafy sady nagnano trôsy avake nataon'olo lambo masaka. Ary anazy ke mbola razena raha tan'olo misy fagnaha. Olo jiaby magnano nalefadefaka be. Ananjy rô nanjary voatognony ohabolagna anaty boaty tagny zay hoe. Antegna lavôny gôdro izy mbola tiako voasambotro. Barakana fô raha miboaka. Fomba raha tsy magnan'io. Iala mo tsy manjary.